Бейжарктажаны өйөһүндөй дүрнен болгон тоолулар. Ол курдук Россиядынан быха сабалан 16 миллион кереңе кихи бей жогорунан кыгынан жарыктанан доход келлеринер. Оларын кенилер бұра пөтінен тирақтыры соқ болан қаннада регистрациялы макка, учота макка хаджылар. Мұныға дойду президент Владимир Путин бұйылғы федеральный муньяққа тухайытығыр. Бейжарктажан бұра пөтінен статустарын жопчылургай бұда. Оны тәңе білеген патыны бері тегін уларыты тұхынан бопрос енеке көңе хаджар. Урут пылағына тиста налоггар басқалыны өбіп пылағына пенсионайдарын төлер бұлақтарына білеген төлер сумалары пенсионай зностыра кітті кері хаджаргына оңырар ұналар. Ол әті өліпетер қолабыр кеннер қолабыр сылғы хүлбе түхінчаға патаны тұлғар бұлақтарына 10 түхінчаталара налог болар, 19 түхінчата пенсионайға, 11 түхінчата страхованияға барарғына. Қолабыр кеннер отчағына фондаларға чота баққа бұл патынынан бір хумманан бартына тұлғанылан өлелектерін сөптен.